Bukan kaki parang buang. Buang inside. Ini bas. Aduh. Wih, anjing pikir ya bener. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kecau. Halo bret-bretku semua, kembali lagi di channel gua Rianjo TV. Alright bret, di video kali ini bret seperti biasa bret ya, gua bakal lagi ngerjain cowok-cowok di Ome TV bret, dan gua menyamar menjadi cewek cantik ya. Perbedaannya di kali ini adalah gua memakai baju yang berbeda, terus gua sekarang pakai headphone yang ada mikrofonnya ya. Tapi sorry ya bret ya, kalau misalkan suaranya agak berisik nih, ada suara kayak kayak gitu, itu bukan karena headphonenya, tapi sound cardnya aja udah jelek ya bret ya. Jadi ya yang penting mah kedengarlah suara gua ngomong ya. Oke bret, di video kali ini gua gak bakalan lama-lama ngobrol, jadi gua langsung pakai suara kayak gini nih bret ya. Yeah, boy. Nah pokoknya seperti itu ya Bret ya. Jelas jangan banyak basa-basi ya. Seperti biasa Bret, gue ingetin dulu yang belum subscribe dulu dan nyalakan notifikasi loncengnya agar kalian tidak ketinggalan video dari gua. Dan jangan lupa tinggalkan like jika kalian suka video ini Bret. Ya sekarang mah terserah mau kalian menonton atau enggak, terserah ya. Yang penting gua udah menghibur kalian. Oke, kita langsung aja ke target yang pertama dan kalian jangan skip videonya. Salam, ciao. Halo Mbak, ya Allah, YouTuber ya. Ih, kok suaranya laki? La ilaha illallah. Masya Allah. Masa? Ya Allah, kok gitu? La ilaha illallah. Iya. Kenapa mas? Nah, tadi suaranya lah ada Krisna. Mas orang mana? Asli orang Aring, sampean Jawa nanti Mbak. Suaranya cakayak mulahnya rasanya ya Allah. Kepimen ngono ya. Serius, ini suara gua yang asli ini. Jawa nih Mbak. Ini suara gue yang asli ini. Suara gue yang asli ini. Kilan. Gue jawab bro. Lanang. Bro, emang gak kelihatan gua cowok gitu. Aduh bro, emang gak kelihatan gue cowok gitu bro. Kue susunya nggak bener kan gua apa sih? Gue BH. Biar ikling subhanallah. Jadi gak apa-apa masukin YouTube sama gua, gak apa-apa. Pas saya kurang glow up. Gak apa-apa sih, gak Gak apa-apa. apa-apa, Santai tapi aja. bagus. Oh, kon bae mana? Apa tapi bagus. Hah? Oke Brad ya, tapi lumayan lah. Dia sampai gak percaya kalau gua itu cowok Brad Q. Jadi barusan mungkin efek sinyal ya Brad ya. Ya gak apa-apa lah. Kita lanjut ke target yang berikutnya. Indonesia. Kalau kak, Halo mas. kali kak. Makasih mas. Suara. Kenapa mas? Ini prank kak. Aduh, kaget ya? Dia udah prank. Ini batu ke panen itu lah. Bro. Di prank pagi di apa suara apa nih teh? Lu bicara lu. Batu. Halo, kenapa mas? Oi, bukain kondisikan mas. Motor penak lagi. Oi. Ini. Kenapa? Oke. Sini ada. Bro, Kak. Dibicara. Hah? Itu. bro. Ini YouTuber nih laki nih. Bukan laki, parang buang. Buang inside. Ini bas. Wih, anjing. Kira bener. Teman cowok apa cewek? Cewek kah? Daripada tahun Batang nggak tahu. Tahu batang ini? Batang nggak tahu.
YouTuber Kak. Oke bro, ini suara gua yang asli bro. Ini dong prank. Itu bilang itu YouTuber. Iya, YouTuber kau tapi. Dia prank pagi. Laki-laki sih. Gua cowok Masa bro, gua cantik cowok. Laki-laki. Serius bro, gua cowok bro. Bang YouTuber ya. Bisa li jangan percaya ini perempuan. Hei, ini suara gua masa masih belum percaya sih? Ini gua cowok loh. Bang YouTuber ya. Bang punya istri yang lagi hamil ya. Kok tahu? Iya, Saya subscribe Bang. Siapa coba namanya siapa coba? Kan banyak istri yang lagi hamil tuh. Apa yang usah sabar? Betul sih. Itu lupa nama lain. Bukan. Karena YouTuber. Tunggu Bang, saya lihat di handphone saya dulu Bang. Lagi lihat Bang. Ini Bang, Rianju TV. Ganti TV. Wah, betul bener banget. Nih. Kenapa dia? Ini Bang sudah subscribe Bang. Waduh, mantap mantap. Bang Prit itu Bang. Pantesan itu lo tadi lihat-lihat gua gitu loh. Bang. Yes, betul betul. Iya Bang, ini Mantap. Bang. Mantap. Oke, thank you ya. Udah ganggu waktunya nih. Ya Bang. Ya Bang. Gua mau nyari target lagi nih, deh masalahnya nih. Ya Bang, semangat ya. Siap. Oke, thank you. Oke bro, thank you ya. Oke, sekali lagi gue minta maaf ya Brad ya. Ternyata yang di prank itu adalah Brad Q ya. Tapi itu temennya masalahnya masih nganggap gue cewek itu. Jangan-jangan terpesona kamu. Oke lah, kita cari lagi target selanjutnya. Oke Brad, yuk. Bersujud kepada. What's your name, mister? What's your name, mister? Hello. What's your name? Aduh, Brad kenapa nggak pada kaget ya dengan suara kayak gitu ya, malah jadi sangkanya cewek yang ngeprank gitu loh Brad. Padahal gua itu cowok gitu loh ya. Ternyata ya, yang gua harapkan itu pakai suara efek ini mereka kaget gitu loh Brad. Tapi sangkaan mereka malah kebaliknya Brad. Jadi ya sangkaan mereka gua tuh bener cewek tapi ngeprank gitu loh Brad. Aduh, ya udahlah, terserah. tapi seru. Oke, next. Lagi main apa Kak? Main FF. Gak main apa-apa. Astaga ya Allah. Kayak gitu suaranya bisa ya? Kenapa? Dari mana Kak? suara laki-laki. Padahal orangnya cewek loh. Laki. Astaga ya Allah, cewek pakai buat. Kakaknya cantik loh kok. Kenapa kayak gitu? Gua cowok bro. Yang bener lo cowok. Seriusan gua cowok. Sorry ya, udah ganggu waktunya bro. Masa cowok? Seriusan gua cowok. Mana Alah, kalau suaranya mana? doang anjing. Mukanya mana? Itu mana ketawa itu ceweknya. Yang ngomong mana?
Ini gue yang ngomong. Ya, aku tahu kau pakai suara beda. Coba baca lah itu mikrofonnya. Ini udah pakai ini mikrofon. Iya Pak. Gimana ya? Nggak ngerti gua kayak. Emang lu masih belum percaya gua pakai gua cowok? Enggak. Lo pakai BH anjing cowok. Ini punya bini gua. Bangsat bang. Punya bini gua ini gua. Aduh. Jadi sorry ya, Bro. Sorry Coba ya. baca itu. Hah? Coba lepas ya. Lepas itu jilbabnya. Oh, nanti gua capek nih, udah pakainya susah nih, Bro. Tapi Yang lo benerin kayak cewek lo bang. Serius. Oke ya, Bro ya. Thank you. Oke. Nice. Bisa. Haha, iya bener kan? Baru aja gua ngomong tadi. Jadi sangkanya cewek yang ngeprank. Ya udah ya, gitu aja ya, terserah mereka ya, Brad ya. Oke. Ya udah. Kita next lagi, apakah sama seperti gitu juga target selanjutnya? Yuk kita lihat. Ini gua nanya bentar. Lu kira umur gua berapa? Berapa? Dari tadi orang tuh nyangkanya kayak gitu, sumpah. Gue dipanggil om sama orang, setiap orang lagi room chat kayak gini ya. Gue dipanggil om, lu percaya gak umur gue segini? Oh no. Sumpah. Ya iya sih, mukanya kayak gitu. Anjing, keren lu dubbing. Hah? Masa sih, apa, kamu? Aduh Brad ya, aduh parah. Dan nyangkanya lagi, gue itu cewek biasa di dubbing kayak tadi. Udah gak amat aja. Oke Brad, kayaknya gue akhiri dulu ya video prank Ome TV kali ini. Mudah-mudahan dengan konsep yang baru ini di prank Ome TV kalian bisa terhibur ya Brad ya. Dan sorry, kayaknya gue stopin dulu video kali ini ya, karena gue mau ngurusin anak gue dulu Brad, dia nangis terus, kasihan Brad, dan istri gue yang ngasuh sendirian. Jadi gue stop sampai segitu dulu targetnya Brad ya, nanti kita lanjut lagi pokoknya. Oke Brad ya, seperti biasa ya, sebelum menutup videonya gue ingetin dulu yang belum subscribe dulu dan nyalakan notifikasi loncengnya agar kalian tidak ketinggalan video dari gue. Dan jangan lupa tinggalkan like jika kalian suka video ini Brad. Alright, gue pamit dan tunggu video gue selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kecau. Bye bye.